Аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Асабшала». Ишәзеиҭаҳҳәоит амш иалагӡаны имҩаԥысыз ахҭысқәа, аинтерес зҵоу атемақәа. Иахьатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Аԥсуаа ртрагедиа. 32 шықәса ҵит Лаҭа иахыԥраауаз ахәыҷқәеи абыргцәеи зҭаз авертолиот ԥыржәеижьҭеи. Урыстәыла Украина имҩаԥнаго иҷыдоу аоперациа аҟны иҭахаз аԥсуа еибашьҩы Гогиа Ажьиба аҵыхәтәантәи имҩахь днаскьаргеит. Аҟаза, аскульптор Адгәыр Қапба ирҿиаратә мҩа. Абарҭ ажәабжьқәа егьырҭ атемақәа иҳарзааҭгылоит асабшатәи ҳҭыжьымҭаҿы. 32 шықәса ҵит Лаҭатәи атрагедиа ҟалеижьҭеи. 1992 шықәсазы ԥхынҷкәын 14 ашьыбжьышьҭахь Тҟәарчалантәи абыргцәеи ахәыҷқәеи аҳәсеи аазгоз авертолиот Лаҭа ианахыԥраауаз ақырҭқәа еихсны икарыжьит. Иара иҭаблит 87-ҩык, урҭ рхыԥхьаӡараҿы 35-ҩык ахәыҷқәа, ахшара зцәа иалаз ааҩык аҳәса. Хашҭра зқәым ари атрагедиаҿы иҭахаз ргәаладыршәеит иахьа Гәдоуҭа авертолиот иҭаблыз анышә иахьамардаз аҭыԥ аҟны. Алахьеиқәҵаратә митинг иалахәын Аԥсны Ахада инапынҵақәа назыгӡо Бадра Гәынба, аԥыза-министр инапынҵақәа назыгӡо Валери Бганба, аминистрцәа, жәлар реизара адепутатцәа, аветеранцәа, иҭахаз рҭынхацәа, ҳтәыла араионқәеи ақыҭақәеи рхадацәа, ауаажәларра, ашкол хәыҷқәа. Ажәабжь иацылҵоит сколлега Лаура Қаԥшьԥҳа. Иагьа аамҭа царгьы, иахьатәи арыцхә аԥсуа жәлар рзы алахьеиқәреи ахьаа дуи зцу мшны иаанхоит. 32 шықәса ҵит Лаҭатәи атрагедиа ҟалеижьҭеи. Декабр 14 аҽны есышықәса еиԥш сынтәагьы Гәдоуҭатәи апарк аҟны алахьеиқәҵаратә митинг мҩаԥган. Уи иалагеит авертолиот иҭаблыз ахьжу аҭыԥан игылоу абаҟаҿы ашәҭ шьаҵәрақәа рышьҭаҵарала. Лаҭа мцацәа амца ахьықәлаз, жәларык рыеҵәа ахьҭашәаз, иҽааҿаауа ажәҩан иалаз, ишьхныԥсылан ирзыԥшуаз, анацәа рыхшара рымқәақәа аԥшаҳәа иахьбылуаз, иучҳазеи, уанаџьалбеит, Лаҭа, ахлымӡаах ианиаз. Узымдыри агәыргәырҳәа? 413 мшы иҵхы ицоз Аџьынџьтәылатә еибашьра аҭоурых аҟны ирацәоуп ахьаа ӷәӷәа узҭо ахҭысқәа. Урҭ зегьы ирхыҳәҳәоит Лаҭатәи атрагедиа. Аӷа имацәаз иҭакыз Тҟәарчали уи акәша иҟаз ақыҭақәа руааԥсыреи рзы ԥсҿыхганы иҟан Гәдоуҭантәи иԥыруаз Урыстәылатәи авертолиотқәа ргәыҳалалратә акциақәа. Урҭ иргон афатәқәеи ахәшәқәеи, иааргон ахәыҷқәа, аҳәса, ачымазаҩцәа. Декабр 14 аҽны иԥрит ҩ-вертолиотк Тҟәарчалантә, аҩбатәи ашьха қыҭа Лаҭа ианахыԥраауаз, ақырҭуа фашистцәа еихсны иҭадырхеит. Рыԥсҭазаараҿы ахҵәеит 87-ҩык ауааԥсыра. Ари ахҭыс гәыҭшьаага иацу агәалашәарақәа еицакуа, декабр 14 рзы даҽа аамҭанык еиԥшымкәа иџьбарахоит иҭахаз ргәалашәара иацу ахьаа. Кыр аамҭа шцахьоугьы, ари амш аҽны рылахь еиқәуп, хьаа ҿыцны ирызцәырҵуеит уи иахаану. Ҳаҩнаҭаҟынтәи, нас, санхәыԥҳа лыхшара, лыԥшәма, саб Хәында ихәыҷқәа, иԥшәма. Абарҭ абри авертолиот аҟны иҭахеит. Убри аҽны саргьы срышьҭраны сыҟан. Исымукәа, схәыҷы дсыман, иандуи иабдуи дыдҳарбоит ҳәа, наҟ-ааҟ еиҿамхысыртә еиԥш, убыс аиҿцәажәара ҟаланы иҟан, аҟынтәи Баслахәҟа дсыман снеит ахәыҷы. Ҳара алҵга хышхыҵәан ицон, ҳара аӡы ҳарсаанӡа, ҳара ҳхәыҷқәа авертолиот иҭаланы ианахыԥраауаз иршьхьазаарын. Абас ауаҩы ихаан изаамго, аибашьра еибашьроуп, аха аҳәсеи ахәыҷқәеи абџьар рықәкра, ари, ҳәарада, ԥҟара змам аибашьра. Ари атрагедиа ду рыԥсҭазаараҿы ахнаҵәеит Едуард Нанба иԥҳацәа ҩыџьа Хьыблеи Инессеи. Уи иузымычҳауа, иузхымго хьаауп, лҳәоит ан Сусана Сангәлиаԥҳа Нанба. Амш еиқәаҵәоуп. Шықәсык царгьы, 30 царгьы зегь дара роуп. Сызы еиқәыбгоуп, еиқәыбгоуп. Ну, сыҷкәын дахьалакым, убри схәыҷқәа смаҭацәа. Егьыс ари амш сгәы иҭоу ҭоуп. Убри ауп, ирхамышҭааит саҿар. Амитинг аҿы иқәгылоз иазгәарҭон, ари еиԥш ахлымӡаах згәаӷьуа, гыгшәыгҵас зхы мҩаԥызго ақәылаҩцәа шракәу. Епизодк шәзеиҭасҳәоит, убысҟан аҽны еибаҿарықәа анаԥыруаз, саргьы аҩнынтәи, Тамшьынтәи ҳауацәак, Занҭариа, Кәыҵниа, ҩыџьа еишьеи-еишьеи, Быжьҩык аҩнынтә идәылҵны арахь иаараны иҟан, урҭгьы наскьа-наскьарц сыҟан. Ан ахәыҷы дкны, хԥа, ҩбеибжак ихыҵуазар ҟаланы, лыхәда инапы ахшьны, аҵәуара дабаилагарц хахәала иузеилымкаауа акы иҳәоит, аха нас ан ааҿыҭны ус иалҳәоит, нан, схәыҷы исыԥшаар акәын, исыман исымгеит лымҳәеит, исыԥшаар акәын, амҩан иуфашаз акы, аха исзалмыршеит ҳәа иалҳәоит ахәыҷы. Аха умшәан, уажәыҵәҟьа ҳнеиуеит Гәдоуҭа, уа ҳашьцәа ҳрыдрымкыло ҳагьдырԥхоит, егьҳҿарҵоит ҳәа ус иалҳәоит. Уи ашьҭахь уаҳа нас вертолиот иҭалеит, иаҟалаз ахҭыс жәдыруеит. Ахәыҷы амла дшакуаз изхарамфаз акәын, егьырҭгьы убыс иҟазар ракәхарын, зегьы дҭахоит амла дшакуаз. Иахьа учеиџьыка унахатәо, абри анугәалашәо, ҿаҵалбаагара уадаҩуп агәы змоу. Аамҭа цоит, аԥсҭазаара ԥхьаҟа цоит, аҿиара узынкылаӡом, аха ари ахҭыс ахаангьы хашшьа ақәӡам. Ҳаагәышьоит абра есышықәса, ихалоит ҳҭаацәа, агәҭа еиҟәшоуп, ԥыҭҩык иара авертолиот ахьышьҭыԥрааз аҟәарчаԥан ицоит, ԥыҭҩык иахькаҳаз Лаҭаҟа ихалоит, ҳабжаҩык еиҳа еиҳабацәоу абрахь ҳаауеит. Хашҭра рықәымзааит ҳасабицәа, ажәҩан зыԥсқәа алахаз. Хашҭра рықәымзааит ҳҵеицәа гәымшәақәа, убырҭ рҭахара иаҳагьы иарџьбараны ҳаԥсадгьыл аиааира заазгаз. Хашҭра рықәымзааит, рыԥсы цқьақәа рҿаԥхьа схырхәоит, ҳхырхәоит жәларык, иҟамлааит уаҳа аибашьра, иҟамлааит уаҳа абас еиԥш агәаҟра. Тҟәарчалынтә иалыргоз ауааԥсыра зҭаз авертолиот аҭархара ауаҩытәыҩса иҟазшьа, зыхшара рыԥсҭазаара еиқәзырхарц, амлакреи ахьҭакреи ирцәызыхьчарц зҭахыз анацәа рыҵәаабжь аҳауа иалыҩуан. Ас еиԥш атрагедиа изызҳауа абиԥара ирзеиҭаҳәалатәуп, дара ирдыруазароуп шаҟаҩ рыԥсҭазаара хҭынҵо иахьа иҳамоу ахақәиҭра. Лаура Қаԥшьԥҳа, Адам Рџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Жәлар Реизара ахантәаҩы Лаша Ашәба Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан иҭахаз ахәыҷқәа рымш аҽны ҳажәлар рахь иҟаиҵаз ааԥхьараҟны иҳәоит, ари амш даҽазныкгьы иаҳгәаланаршәоит ахақәиҭреи ахьыԥшымреи ирыхҭнаҳҵаз, ҳажәлар ироуз ацәыӡ дуқәа ртәы. Хашҭшьа амаӡам ашәымҭак ала зуацәа зҭынхацәа зцәыӡыз аҭаацәарақәа зҭагылаз агәаҟра, ироуз ахьаа. Ҳара зегьы ҳгәалашәараҿы иаанхаз ари ахҭыс бааԥс иҳанаҳәоит уаҵәы игылоу абиԥарақәа ас еиԥш арыцҳарақәа ишырцәыхьчатәу. Џьырхәа ақыҭан аҵыхәтәантәи имҩахь днаскьаргеит Урыстәыла Украина имҩаԥнаго иҷыда аоперациа аҟны иҭахаз аԥсуа еибашьҩы Гогиа Ажьиба. Иара ҩышықәса иҷыда аоперациа далахәын, ажәыларақәа руак аҟны Гогиа Ажьиба гәымшәарыла дҭахеит. Аҵыхәтәантәи имҩахь днаскьаргарц иааит хыԥхьаӡара рацәала ауааԥсыра. Урҭ рыбжьара аҳәынҭқарра ахада инапынҵақәа назыгӡо Бадра Гәынба, аԥыза-министр инапынҵақәа назыгӡо Валери Бганба. Аибашьра аганахьала хаҵаҵас аԥсуара илан, илафҳәара илан, аибашьраҿы угәы каижьӡомызт. Иахьа уажәраанӡа иҟоуп ихьӡала зыԥсы ҭаны иаанхаз, иалигақәаз рацәаҩуп. Аҷкәынцәа ҳҩызцәа анҭахаз, декабрь месяц убрагьы ихы дамеигӡаӡакәа уахынла дцаны, Цвижба Дима ҳәа аҷкәын дҳацын, Лисп ҳәа иарҳәон позывной, убригьы далганы иароуп даазга, имчалоуп, иахьа ԥсы абҩа абра изыҟоу Аԥсынра иҭаацәа рҿы. Гогиа аԥсуара ӷәӷәаны илан, иџьабаа ӷәӷәан, убас даҳзаанхоит ҳгәаҿы, иҩызцәагьы, ҳазегьы, аурысқәа убра иахьа дзацеибашьоз, иахьа данҭахоз, 14-ҩык иара ихьӡала иалганы абольница ишьҭоуп, ахәшәтәырҭа. Убарҭгьы убас иаҳзаарыцҳаит, агәалсра дуӡӡа ҳзақәшәаӡом, ҳшьапы ҳақәгыланы ҳҟалар, убра ауацәа, аҭынхацәа ҳрыдшылоит рҳәеит, абас ҳгәаҿы даанханы дыҟоуп Гогиа Ажьиба. Иубаратәы иҟан иара, еилҟьара имаз, аиашазы, уи даԥсуоуп, уи даурысуп, уи дшәамахьуп ҳәа, аиаша дадгылан. Аиашазы ҳәа сықәԥоит, аиашазы ҳәа сҭахаргьы убра схақәсҵаргьы аиаша ҟалароуп ҳәа, убранӡа игәы наганы, ихы наганы дцеит. Дахьнеиз аҩызцәа ираҳаит, ақәлацәа ираҳазар акәхап, нас уажәы ара ҳанцәажәо, иалихзеи убри, убра ус имазеи ҳәа, уи хаҵаран, уи иара игәы дагеит, аӡәгьы мчыла дәықәимҵаӡеит. Аиаша ахьыҟоу сцап, аиаша ахьыҟоу аиааира иасыргап ҳәа убра иахьа изыжәбо еиԥш ихы нахҭынҵаны, дгьежьны иани иаби ргәараҭа абра иԥсы изаамгеит, аха ибаҩ иааргеит. Уажәы егьырҭ ажәабжьқәа рахь. Лашарада аԥсҭазаара ԥсҭазаараӡам. Уи арцәара, ҳәарада, ҩнаҭацыԥхьаӡа ирызцәырнагоит рхатә уадаҩрақәа. Афымца арцәара иара убас адәқьанқәеи акрыфарҭақәеи русура ианыԥшуеит. Шьыжьнаҵы ҳҭыхратә гәыԥ аҭааит Аҟәатәи аџьармыкьа. Ауааԥсыра ццакы-ццакуа раахәатәқәа ирышьҭоуп. Аха абраҟа иҳәатәуп аџьармыкьа абжьааԥнеиԥшҵәҟьа аус шамуа. Иҟоуп адәқьанқәа рацәаны агенератор змам. Урҭ рыҩнуҵҟа илашьцоуп, ихьҭоуп. Уимоу, иԥхасҭахо афатәгьы маҷым. Ҳзыҿцәажәоз аҭыҩцәа реиҳараҩык акамерахь ацәажәара мап ацәыркуан, аха иазгәарҭеит изларылшо ала аусура ишаҿу. Афымца лашара аиԥҟьара иахҟьаны зусура аамҭа зыркьаҿызгьы ыҟоуп. Ахәаахәҭратә дәқьан дуқәа ракәзар, аус шыруац ируеит, ахархәара арҭоит лашарала еиқәзыршәо агенератор. Каждый день без выходных работаем в том же режиме. Ну, как бы свет для нас в данном случае, ну, не проблема, потому что мы приобрели генератор очень мощный, к которому подключили все морозильные камеры, все холодильники. То есть мы не остаемся без света вообще. Наши продукты питания остаются свежими, как были, так и есть. Как обычно, в зимний период, конечно, чуть-чуть спад идет, но жаловаться, если честно, не будем, потому что, ну, нормально, есть люди, приходят, знают люди, что товар у нас всегда свежий, то есть со светом проблем нет, и ночью, и днем у нас все работает. Поэтому проблем как бы с клиентами пока что нет. Аҟазара зыԥсҭазаара иахәҭакуа аԥсуа скульптор Адгәыр Қапба акыр шықәса инеиԥынкыланы иаԥиҵоит амҿы, аиха уҳәа ирылхны аскульптурақәа. Иара инапкымҭақәа зегьы аԥсуацәа рыҟәнуп. Имоуп аӡәы иламҩашьо ихатә стиль агьама. Анаҩс деишәыдаагало анҵамҭагьы иазкуп аҟаза ирҿиаратә мҩа. Ешыра ақыҭа инхо аскульптор Адгәыр Қапба дхәыҷы аахыс аҟазара ашҟа абзиабара иман. Иқыҭа гәакьа Аџьырхәа ииасуа акәараҷҷақәа рхықәан ашьыжь шаанӡа инаркны хәылбыҽханӡа ихигон. Уаҟа иҟоу асыԥ ҳәа изышьҭоу иалхны еиуеиԥшым аԥстәқәеи аԥсаатәқәеи рскульптура маҷқәа ҟаиҵон. Ашкол даналга ашьҭахь дҭалоит Аҟәатәи асахьаҭыхратә ҵараиурҭа. Шықәсык уаҟа аҵара иҵон еиԥш, арратә маҵзурахьы иԥхьоит, иҵарагьы аанижьыр акәхеит. Арра ашьҭахь даныхынҳә ашықәсазы аҳәынҭқарратә университет аҟны раԥхьаӡа акәны иаатит асахьаҭыхра афакультет. Уаҟа аскульптура ахырхарҭара аҵараҵара далагоит. Шықәсык ашьҭахь Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ианалага, Адгәыр Қапба иҵара ааныжьны иԥсадгьыл ахьчаҩцәа дрывагылоит. Иара иҳәоит аибашьра ашьҭахь аҵарахьы ахынҳәра алшара шимамыз. Иҭаацәа рныҟәгаразы еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла аус иуан, аха игәы ззыбылуаз аҟазара еснагь џьара иааигәа иҟан. Мҽхакы ҭбаала акәымзаргьы, иара маҷ-маҷ даҿын еиуеиԥшым аскульптурақәа рыҟаҵара. Аамҭа цон, Адгәыр Қапба еснагь игәы ззыбылуаз аҟазара ҩаԥхьа дазыгьежьит. Иуҳәаргьы алшоит иара ихаҭагьы изанааҭ далнахит ҳәа. Амҿы, аиха, абетон уҳәа ирылхны аскульптурақәа аус рыдиулоит. Иара иусумҭақәа зегьы аԥсуацәа рыҟәнуп. Ари ҳҭоурых ауп. Иахьа уара абетон иалхнума, амҿы иалхума, унапы злакызаалак иҟауҵароуп, ауаа идурбароуп. Урыстәылантәи асасцәа ҳзаауеит. Убарҭ ианааилакгьы, абас убарҭ ҳусумҭақәа инрыхәаԥшны, ҳҟазшьагьы ирдыруазар, убас ибзиахоит. Абри аԥсуа тема саҿуп, ааи. Иахьа акрыфарҭақәа рацәоуп, уахьнеилакгьы аӡыргаразы ирҭахуп. Абнаџьмоума, абнацәоума, аҽоума, аԥсуа ҭаҳмада аԥаҭхь иркноума, аӡӷаб ампахьшьыла ркноума, нас, Риҵа ган сусумҭақәа рацәоуп, иара ус Аҟәа ирацәоуп, Пицунда ган иҟоуп, Кабардино-Балкариа исыԥхьеит, аха макьана сымцаӡыцт, уаагьы сусумҭа иҭахуп, ауаҩԥсы дсызԥшым иахьагьы. Иахьа Адгәыр Қапба иԥсҭазаара ибом даараӡа бзиа иибо иус ада. Шьыжьы инаркны хәлаанӡа ааԥсарада даҿуп аскульптурақәа рыҟаҵара. Уи аус аџьабаа ду аҭахуп, аха аҟаза изы уи ԥсыршьагоуп ҳәа иҳәоит. Адгәыр Қапба иусумҭақәа акырџьара иуԥылоит. Риҵатәи ареликттә милаҭ парк, аҩцарақәа, еиуеиԥшым ақьафурҭақәа уҳәа. Адгәыр Қапба аус рыдиулоит амҿы, аиха, абетон, зегьы неибеиԥшны еицааиуеит. Идикыло аусумҭақәа аамҭа кьаҿк ала инаигӡоит. Абас ауп сзалаго нас сусумҭа. Ижәымбои, абри аҭел рызегьы абра сваркала еибаркны иҟоуп. Абри ушьҭа амшә хәыҷы аформа амоуп. Абра амҳаҵә асыркуеит абас. Абра абочка хәыҷы ҳаргылоит, ацха ҭошәа. Абри аиха мацара аибаркра аамҭала шаҟа шәадхалои? Шәхала ишәҵоит зегьы? Ааи, абри ижәбо, абри игылоу. Абри шьымҭан салаган, хәымҽхан салгеит. Нас асветқәагьы, нас уажәы алашарақәагьы дырцәоит, аха Шьыбжьонынӡа иауҵо усуп ари сысзаҳа. Уажәы абри. Абра нас адаҷ ақәшәыршоит, усума? Ааи, нас адаҷ ақәҳаршоит. Абрагьы нас абыржәы ус шәимаҷушәа жәбоит, иара абра 100 метрак аҭел ауп. 100 метрак аҭел ыҟоуп. Иԥаны иҟашәҵоит, усума, иакәыршан? Асваркақәа идыркны иҟоуп. Ари рҭиуеит рулонла иаухәоит. Ари нас абетон анахьушьуа аҩныҵҟа иҭамҳарц азыҳәа, иӷәӷәахарц азыҳәа, иларҭәаны ианаркуеит, дунеихаангьы иԥшӡом. Аҟаза аҿаҵа анимам, амҿы иалхны еиуеиԥшым ахаҿсахьақәа ҟаиҵоит. Адгәыр Қаба иажәақәа рыла, иус ахь агәацԥыҳәара изҭо икәша-мыкәша иибо аԥсабара аԥшӡара ауп. Ус зынӡак аус ансымам, амшын аҿы сылбаауеит, амшын есымша цәқәырԥак аанагоит, акрыҳәазаны иаазгоит. Уи абас еиԥш иҟоума? Ааи, абас еиԥш иҟоу иалҵуеит, уа атемақәа рацәоуп, уннеилакгьы ухԥша узымдыруа. Иара хаҭалҟазароуп амшын иаанаго зегьы ахькажьу, ус агәҿыӷь уагаӡом. Аԥсабара, нас, ара уажәы ҳахьынхо аҭыԥ, нас, ус иауп, иара иатәуп. Сара уи атемагьы пату ақәсҵоит. Амҿи ахаҳәи ианеилоу, уигьы акы нгыло, агьигь даҽакы нгыло, зынӡак иԥшӡахоит. Амифологиа иазкума, аԥсуа мифологиа, мамзаргьы баша аԥсуа ҭаҳмада ихаҿсахьа асҭоит. Аԥсуа ҭаҳмада ихаҿсахьа асҭоит. Аӡәы илахь еиқәны иаасҵоит, аӡәы дыччо иҟасҵоит, нас, ус, унастроение зеиԥшроу еиԥш. Аҟаза Адгәыр Қаба инапкымҭақәа зегьы гәыла дрызнеины инаигӡоит, иԥсы рхоуп. Иҳәоит зны-зынла ишицәыуадаҩу искульптурақәа иареи реиԥырҵра. Иҟоуп акырӡа аамҭа рацәеи аџьабааи здибало аусумҭақәа. Иџьоушьаша, аскульптор имаӡам иахәҭоу маругала еиқәыршәоу аҟазарҭа. Иусумҭақәа зегьы аҩны ихала аӡәы ицхыраара ада иҟаиҵоит. Иҟасҵо сусумҭақәа ихьынтқәоуп. Уажәы аҽы 500-600 кьыла иҟалоит. Абра ианыҟасҵалакгьы ус атехника аарышьҭроуп, иақәыргыланы иаҳгароуп. Ус акәымкәа, цех хәыҷык сымазар, са исхатәны, иаҳҳәап, нас, сусумҭақәа зегьы ихсыргыло, ауаҩы дахьнеиуа идыруа. Мамзар, Риҵа сцаны аус анызу ыҟоуп, уа санаангыло ыҟоуп. Риҵагьы ус ухаангыло, уаагьы гостиницақәа гылаӡам. Аха сус салгаанӡа сылбааӡом, исцәыуадаҩуп. Убас агәаҟра ҳаҿуп, аха ус ҳнеилап иалаҳҳәап. Ҭагылазаашьа ҳамаӡам нас, аха сахьӡоит усгьы, усгьы сгәы камыжьӡакәа. Аҩцара мгәы зырхәа ажь рзыҟасҵеит. Убра, убри ажь тоннаки бжаки иаалеит ахьанҭра, исцәыцәгьын. Уи ажьымжәа? Ажьымжәа. Ажьымжәа ҳаԥшьа иқәыргыланы, 8 метрак аура аҭаны, 500 цыра ажь ҿоуп. 500 цыра. Излышәхи уи? Уигьы абетон иалсхит, ааи. Аха даара џьабаа снарбеит, аха иара ҟасҵеит. Ицәгьын, укыдлар акәын, улбар акәын. Аҽгьы, ашьабсҭагьы, ауаҩԥсгьы 10 мш иҳасҭӡом, иҳасҭӡом. Убас сҽасыршьцылахьеит, ирласны иҟасҵоит. Нас сара ауаҩԥсы сихәаԥшны ихаҿсахьа асҵаӡом. Иара шалҵыз. Апатреҭ уахәаԥш ианыҟауҵо, уи нас, уи иара акәӡам. Егьыс урахәы иҭҳәааны. Аԥсуа хаҵа исахьаны иулагьы, нас, убри ҳаинтерес ус иамоуп. Аҟаза иҳәоит, иус бзиа ианубо уи ԥсыршьагоуп ҳәа. Аҩны иаансыжьыр рысҭаху. Иарбан усумҭа еиҳаракгьы абри иаҳҳәап, иҟашәҵаз? Аҽ бзиақәа сышьҭхьеит, аҽ бзиақәа сышьҭхьеит, Кәыџба иашҭа хусумҭак ҟасҵеит хахь, иԥшӡаны иалҵит, ааи. Аӡӷаби аҷкәыни еиваргыланы рыԥсумҭақәа дара ракәым, Жәик Аба еилаҳәаны иҷыгәӡа, лара аӡӷабгьы лформа лашәҵаны ишахәҭоу еиԥш, даара иԥшӡаны иалҵит, даргьы иргәаԥхеит, иныргоз иаархьаргьы сҭахын, аха ауаҩы нас дазԥшын, иаҳҭеит. Адгәыр Қапба иусумҭақәа рхыԥхьаӡара даара ирацәоуп. Иахьагьы иара имаҷымкәа аидеиақәа имоуп. Урҭ ируакуп ҳтәыла ауааԥсыреи асасцәеи ироурц алшара Аԥсны иҟоу лассы иуԥымло абнатә ԥстәқәа рскульптурақәа рбартә аҟаҵара. Абыржәы Риҵа амҩахь ухьцо, ахаҳәқәа кылҳәҳәоит, ахахь џьа икылҳәҳәоит аҩада, ацаҟь. Убарҭ рҿы иқәсыргылар сҭахуп џьарак-ҩыџьара абныџьма шьабсҭа, хахь ауаҩы имбо, игәыҽанӡамкәа ианибалакгьы иаҳа интерес амоуп. Абри иқәгылазаат, иара ԥҽӡом. Ҳара ҳаамышьҭахь ҳмоҭацәа ирбоит, егьырҭ рмоҭацәа ирбоит, иара аԥсшьацәагьы ирбаат, интерес ӷәӷәаны иаҵоуп. Ҳара иаҳтәоуми убри, ҳара ҳаԥсуара темоуми убри, аҽгьы гылазаат, акамбашьқәагьы гылазаат, иара снапы иадыруеит, иҟаҳҵоит, ауардын акамбашьқәа ҵакны ҩыџьара-хыџьара ирзыҟасҵахьеит, Ԥсоу ирзыҟасҵахьеит, егьи Риҵа ирзыҟасҵахьеит. Сара сгәы иаанагоит, убри аҩыза атемақәа аҭахуп. Ҳҿар ирдыраат, ҳҿар иахьа нас даҽакала иааӡоуп. Урҭ дара ринтересқәа даҽакала иаауп, аха абри зегьы ҳара идҳарбар, идҳарҵар, акаҿы ҳкылсуеит ҳәа сгәы иаанагоит. Аԥсны рԥшӡатәуп, ҳаԥсны усгьы иԥшӡоуп, ацхыраара аҭахуп. Ацхыраара аҭахуп анысҳәо, ани амҩа ҟаҵара мацара акәӡам, аҟазара аҭахуп. Ауаҩы ицәа иалоуп иахьа, иара адырра имоуп, аха ацхыраара имамзар ҟалоит. Убригьы уивагылароуп, уицхраароуп. Сара аҵаҩы дысҭахуп, исырҵар сҭахуп. Сара саамашьҭахьгьы аӡәы исырҵар сҭахуп. Иҳәатәуп аскульптор изанааҭ даара аинтерес шаҵоу, уи анаҩсгьы имаҷым ауадаҩрақәагьы. Урҭ ируакуп аус злаууа аматериалқәа рыхә ҳаракы иахҟьаны угәҭакы анагӡара аналымшахо. Адгәыр Қапба иахьазы иус бзианы ицааиуеит, инапахьы иааигахьеит, аха ҿыц ари азанааҭ алызхыз имаҷымкәа ауадаҩрақәа иԥылар ауеит. Аԥышәа змоу аскульптор аҿарацәа ирабжьеигоит шьҭахьҟа ихьамҵырц, избанзар, ишдыру еиԥш, ауаҩы иҽаззикуа аҽизнакуеит. Ус бзиа убозароуп, угәы иаҭахзароуп. Сара абра акы санаҿу аусумҭа, шьымҭан сгыланы сахәаԥшындаз, џьара акры сцәеиламхәындаз ҳәа. Амни аҟәрышь ишәоит, сара иара иганы исҭоит ҳәа акәӡам, уи са сазхәыцӡом. Уигьы узхәыцроуп, иахьатәи аамҭа ус иауп, аха зегь аԥхьа иргыланы иара бзианы иузыҟаҵар, ихынӡаулшо, нас уԥсы аҭаны, зынӡак гәыкала, гәыкала, ааи, гәыкала иҟауҵалароуп. Гәыкала ианыҟоумҵа, иара егьыҟалаӡом. Ани уара усура ианудыруа, ирласнгьы иҟауҵоит, уарманшәалоит, уарааԥсаӡом. Аҿарацәа рышҟа схы нарханы исҳәар сҭахуп, сара иахьа аҟазара знапы алаку имаашьароуп, иԥхамшьароуп. Ус уцәыԥхамшьан, дусҭазаалакгьы ус дцәыԥхамшьароуп. Изеиԥшразаалакгьы иҟаиҵаз, иахьа иԥшӡамзаргьы, уаҵәы иаҳа иԥшӡахоит, иҽаиршьцылоит. Иара нас излоу, уи дацәыԥхашьаӡом, аха амацәа иԥхашьоит, избоит, аҿар ирҭахӡам, хәыҷык аԥсҭазаарагьы цәгьоуп, аиаша уҳәозар, егьыс нас иԥхашьаны иҟазымҵо диашаӡам. Зхатә џьабаала зҭаацәа ныҟәызго аҟаза Адгәыр Қапба ахӡыргара зынӡа дашьҭаӡам, уи дыршаҳаҭуеит иусумҭақәа. Ихьӡ зҳәо дыргак рниҵом искульптурақәа, сгәы иаҭахым ҳәа иҳәоит, аха иусумҭақәа зегьы рыҩнуҵҟа маӡа хәыҷык ҵәахуп. Дус ишиҭаху еиликааит, сара сусумҭақәа рызегьы агәҭаҿы аԥсуа уаткақәа ҭоуп. Иргәылаҳҵоит, ус ама? Иргәылаҳҵоит, ааи, иргәылаҵаны иаансыжьуеит. Иара сусумҭақәа ахьгылоу исзымдыруагьы дауп уа изҭоу. Избаз идыруан, аха ақәҿырҭӡом. Исазҵаауеит, нас, абри изауҵои, абри, убри иаҵанакуеи ҳәа. Нас, сгәаанагароуп ишәасҳәо, са сгәы иҭоуп исҳәо, са сиашаны сцәажәоит, изӡаӡом. Ҳазегьы есымша ҳаԥсы ҭаӡым, ҳара мышкы зны ҳамԥсыр ҟалаӡом, ҳа ҳаамышьҭахь игылоит аҿар, аскульпторцәа, аҟазацәа, ҳара иаҳа-иаҳа еиӷьны иҟазҵо, убарҭ абри иажәит, ушьҭа иусумҭа наҟ ҳнахәап, абра иҿыцны иҳаргылап анырҳәо амомент аныҟало, сусумҭа абас иршә инкьрыжьуа, убри суатка хәыҷы убра иарԥшаауеит, иарбоит. Нас иаҵанакуа иардыруеит, ихҭылан инарцәбзиахааит рҳәар, уи сара нас сыԥсы иабоит, сгәы иаанагоит, са ус сгәы иаҭахуп. Аскульптор Адгәыр Қапба насыԥ змоу уаҩны ихы иԥхьаӡоит. Иара ҩыџьа ахшара драбуп. Игәы ззыбылуа аус инапы алакуп, искульптурақәа азҿлымҳара рымоуп. Ус анакәха, аԥсҭазаара изаанаго ауадаҩрақәа дырцәымшәакәа иус анагӡара даҿуп. Иҿырԥшыгоу аԥсуа ҟаза иҿуҵааша рацәоуп. Алика Цәаԥшьԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Сынтәатәи аӡынра иаҳзаанагома ахьшәашәарақәеи асуреи? Изеиԥшрахои аҳауа аҭагылазаашьа ашықәс ҿыц азы? Арҭ азҵаарақәа рҭак ҭелла иҳалҳәеит аекологиа аинститут аҳауа гәаҭареи аекологиа ргәаҭара аҟәша аиҳабы Асида Ахсалба. Амҽыша инаркны амш аҳауа ԥхара ашьҭыҵра иалагоит, аха ашәахьа инаркны амш аҩбатәи азбжа инаркны еиҳараӡак ақәыршыҩқәа ҳарзыԥшуп. Хымш рыҩныҵҟа иҟалоит амш цәгьақәа, аҩаша аҽны 17 рзы ҭыԥқәак рҿы ақәеи асы еиланы агаҿа иԥну адгьылқәа рҿы илеир алшоит, аха асы зышьҭагылаӡом, иара агаҿа иаԥну адгьылқәа рҿы, избан акәзар, амшын аӡы аԥхара акырӡа иҳаракуп азы. Ҳәара аҭахума, ашьхарахь ушьҭа аӡынра шӡынроу ицоит, уахь асы ҳбоит, асы ауеира, ашьха иаԥну ақыҭақәа рҿы ақәеи аси еиуаны. Ашықәс ҿыц ауха градуск аҟынӡа аҳауа хьшәашәа аҵазаауеит, аха асы зыҟалаӡом. Ианармза ҳанҭалалак, еиҳараӡак амш шәшьи, нас амш аԥхара зҵо иҟалоит, аха рыцхәла иаҳҳәозар, ианар 10 рынахыс ирыҵазаауеит амшқәа ахьшәашәара. Ианвар 15 рынахыс еиҳарак аҩбатәи азбжазы ақәоуреи ақәеи аси еиуаны ауеира аабоит, аха асы зышьҭагылаӡом иара ианармзазгьы, аха аҵаақәа усҟангьы иаабоит. Жәабранмза атәы ҳалацәажәозар, уа иаҳагьы ахьшәашәарақәа ҳарзыԥшуп, аҵаақәагьы ҳарзыԥшуп, асгьы маҷк ҳазыԥшуп, аха амшқәа нас рыла иаҳҳәозар, асы уеиргьы изышьҭагылаӡом, иласны иӡыҭуеит. Абас иҟан адырраҭара «Сабшала» иахьа. Иааиуа амчыбжь азы аус руеит сколлегацәа. Сара, Алика Ҭраԥшьԥҳа, абзиараз ҳәа шәасҳәоит.